Nyob zoo tsoom me nkauj muam nraug nus txhua leej txhua tus. Hnub no ces yuav los thaij me ntsis peb teb chaws thiab peb chaw nyob toj siab no rau peb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus tau saib nyob rau saum huab saum cua no nawb. Ntawm no no ces yog peb thaj chaw nyob. Qhov no ces yog kuv cov liaj nyob rau xyoo no fab fab kawg nkaus li tsoom phooj ywg nawb. Yuav liaj no ces yuav muab tshav kom dub dub ib yam li tog uas nej tau pom nyob rau sab tom no. Tshav dub dub tas ces thiaj muab lub mais coj los laij tau thiab muab coj los ua tau na. Xws nej pom nyob rau sab tom no na. Lub mais ua liaj no ces nyob rau sab tom no. Nyob toj siab ces yuav khwv khwv thiaj tau noj na. Xws nej pom saum no ces kuv lub tsev nyob rau sab saum no. Pem no ces yog tej me roob me hav uas yus niaj hnub saib thiab niaj hnub pom kiag uas nyob tau kho kho siab kawg li na. Nyob rau ntawm peb no ces muaj tsawg tsawg yim Hmoob xwb. Nyob rau sab puag saum no ces muaj peb tsev neeg thiab muaj uas peb yim nyob rau sab puag saum thiab peb dab laug thiab uas muaj ob kwv tij nyob rau puag saum thiab. Ces nyob rau sab tim no ces muaj ib yim nyob rau tim no thiab, ces muaj uas ib yim nyob rau sab rau tim no room tim no lawm saib tsis pom thiab. Tas ces tsis muaj lawm na. Qhov no ces yog ua teb thiab ua liaj thiab roob hav thiab hav zoov hav tsuag zoo li nej tau pom no lawm xwb. Ho nyob rau puag nram no no ces lawv nyob deb deb zog puag nram no ces ho muaj zos ib nyuag ntau nyob ze ua ke thiab. Lawv puag sab nraum no no ces muaj thiab. Kuv ua ntej no ces kuv tso nej saib no na. Nyob rau yav puag nram no no ces muaj zos Hmoob nyob rau puag nram thiab. Nyob rau sab puag nraum no no ces yog rau peb lub zos no ces nws nyob rau sab nraum no. Lawv nyob rau sab nraum no tas lawm, sab roob uas me me ntsuab ntsuab nyob rau tim no yom. Lawv nyob rau sab nraum tas lawm. Peb nyob rau sab puag pem roob no. No yog cov yaj yuam na yom. Hnub no ces tuaj saib cov me yaj yuam da dej thiab nrhiav noj nrhiav haus nyob rau no. Toj siab no ces sov sov kawg li na, ob peb hnub no na, tshav kub kub thiab sov sov kawg nkaus li. Nyob rau xyoo no ces nyuam qhuav ua liaj tag li no xwb, tsis paub tias thaum twg mam li ua tag. Mus ntev ntev lawm mam li rov qab los txog, hnub no nyuam qhuav mus ris tau ib nra zaub nyuj los xwb, zoo li twb yuav xav huam mob tuaj thiab. Tej liaj tej teb no ces muab hais tiag tiag los mas nkees ua dhau lawm cov me phooj ywg. Peb cov hluas tam sim no ces peb yuav raug sis hlwb mus khwv noj khwv haus lawm xwb na. Yog tias peb niaj hnub ua liaj ua teb li no xwb ces ntshe yuav tsis muaj txoj kev vam meej lawm yav tom ntej li os. Qhov no ces yog ib co mab dib, ces yuav liaj ces lawv twb muab de tag lawm, lawv cov laus twb muab de mus noj tag lawm na. Ces tshuav cov mab nyob no xwb thiab peb cog pob kws nyob rau no thiab yuav muab rho cov quav pob kws no, kav pob kws no. Tas ces muab yog tshav du du ib yam tau tom no thiab thiaj ua na, nws nyuaj kawg nkaus li. Fab kiag ib yam ib roob teb ntag, yus ua tas cov liaj no mas yuav poob sij hawm ntev dhau na yom. Tshav tag nrho mas ua no ces zoo ib yam li uas yus twb tshav tas ib roob teb puag hauv no tuaj mus tshab rau puag saum no na. Zoo nkaus ib yam tshav ib roob teb thiab ntag. Ces kuv tsuas los thaij me ntsis li no rau peb txhua leej txhua tus tau saib thiab tau pom nyob rau no xwb. Lwm lub sij hawm yog tias muaj sij hawm no ces kuv mam mus ncig thiab mus thaij kom ntev tshaj qhov no rau peb txhua tus tau saib. Ua tsaug ntau rau tsoom saib txhua leej txhua tus sawv daws. Thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.